Guarda che è tutto sfocato. No, perché magari col sole.